Perpulungen si kelengi Tuhan, ersikap kita guna bengket ku bas kebaktinta. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenakihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenakihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenakihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Guna bengket ku bas kebaktin enda, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 70, siendeken bait sada ras bait si empatken, peempatken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Beri Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Erpalasken Johanes 3 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 85. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahinna. Mari sinen kari baginta. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 424. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la jelus bas percuban. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Kini la ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari sibengketi bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus? Mari sibengketi ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras keharun ateta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 440. Perpulungen iundang kami radu ras kita kerina tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Erpalasken Johanes 14 ayat 2, bage pe 18. Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 43. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur 2 ayat 4 seh 9, siogeken kari secara responsoria. Kami kari ayat si genap, iumputi perpulungen i bas ayat ganjil, siogeken kari seterusna, seh ayat si pesiwahken. Ibenaken kami, i bas kursi kinirajanNa i Surga nari, tawa Tuhan, iuru-uruNa sura-sura si sea-sea. IpersingateNa kalak e alu pernembehNa, dingen ipebiarNa ia alu rawaNa si gara. Nina Tuhan, "I Sion, delengKu si badia, enggo Kutangkuhken RajaNgku." Nina Raja e, "Kumomoken me kai si iperentahken Tuhan." Nina Tuhan man bangku, "Kam kap anakKu, sendah Aku kap jadi bapandu." Pindolah maka Kubereken man bandu kerina bangsa-bangsa, kerina doni enda kam empuna. Alu ciken besi iperperkenndu ia kerina, iripukkenndu seh getem bali ras kudin taneh. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas kerina lias dingen keleng ateNdu, si tetap masu-masu kegeluhen kami kerina anak-anakNdu seh bas paksa enda. Tuhan, bujur man baNdu erkite-kiteken ibereken Tuhan man kami i bas wari enda guna banci kami pulung mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe tole ate kami ngoge sada bagin i bas kataNdu dingen megiken kataNdu. Tuhan, Kamlah si masu-masu serayanNdu si nehken kataNdu. Rikut pe ipasu-pasuNdulah kami kerina, gelah kataNdu e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Kerina hal-hal si atena mengganggu kami guna negehken kataNdu, Tuhan, Kam si pedauhsa e kerina, gelah kataNdu e tuhu-tuhu ngkuasai kami kerina anak-anakNdu. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, ibuat i bas Johanes 6 ayat 60 seh 65. Johanes 6 ayat 60 seh 65 siogeken secara antiponal. Kita lebe si dilaki, e maka si diberu bage kari seterusna ngasa ayat 65. Johanes 6 ayat 60, siogeken kari i bas judulna nari, sioge radu ras. Kata si mereken kegeluhen si rasa lalap. Megi kata Yesus e, nterem ajar-ajar Jesus ngerana nina, "Pengajaren enda meserasa, ise ngasup megikenca?" Aminna pe la gia lit si nurikenca man bana, ieteh Jesus nge maka nterem kalak jungut-jungut kerna Ia. E maka nina man kalak e, "Tondel kin ukurndu megi pengajarenKu enda? Kuga ndia idahndu Anak Manusia si reh i Surga nari e mulihken nangkih ku inganna ndube? Ingetlah, si pegeluhken manusia e Kesah Dibata kap. Gegeh manusia labo lit ertina. Kata si enggo Kukataken man bandu e rehna i bas Kesah Dibata nari. Kata e me si mereken kegeluhen man bandu." Tapi lit piga-piga i bas kam la tek, tangtangna nari pe ise pagin si la tek man bana janah ise si ndayaken ia? Tole nina Jesus, "Perbahan si e Kukataken man bandu, ise pe labo banci ndahi Aku adi la kin ipesikap Bapa e dalan man bana guna ndahi Aku." Seh jenda si jadi nats renungenta i bas minggu enda, kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina. La kuidah kam semangat e, mejuah-juah. Nah, kekelengen Tuhan, wari enda si peringeti mulihi kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Si jadi penungkunen kai kin makna kenangkihen ya Tuhan Yesus ku Surga e. Apa makna yang bisa kita ambil dari peristiwa kenaikan ini? Piga-piga poin icatat kami, ya, kerna kai kin makna kenaikan Tuhan Yesus. Yang pertama, e me kenangkihenNa e guna nikapken ingan man banta kalak si tek man baNa. Alu bage makana tuhu-tuhu situhuna kenaikan Tuhan Yesus ke surga ini menjadi satu sukacita yang besar bagi kita, ya. Enda jadi keriahen man banta. Engkai erkite-kiteken kenca sitadingken doni enda, siingani ka me ingan si enggo isikapken Dibata e. Ya, isiingani ka me surga e, kekelengen Tuhan. Makanya kalau ada orang tanya, ya, "Tek nge kam adi enggo kam pagi nadingken doni enda masuk surga?" nina. Adi aku ngatakenca tek, ya, percaya. Kenapa percaya? Karena ada orang dalam, kan? Yesus sudah duluan, ya, pergi ke sorga untuk mempersiapkan tempat bagi kita. Jadi Tuhan Yesus e, kekelengen Tuhan, Dia tidak hanya mati jenari keke, tapi pe lawes Ia ku surga guna nikapken ingan man banta, ya. Kenangkihen Tuhan Yesus menjadi jaminan bagi kita. Maka labo sebatas i doni enda saja ngenca si man perjuanganken, kan gitu kan? Kenaikan Tuhan Yesus ini mau mengingatkan kita juga, tidak hanya di dunia ini yang harus kita perjuangkan, tapi ada kehidupan setelah di dunia ini. Lit kegeluhen si man perjuangken kita kenca sitadingken doni enda. Ya. Alu bage maka kekelengen Tuhan ini menjadi persinget man banta. I doni enda enggo nyaman siakap. Kita sudah nyaman di dunia ini. Enggo lit rumahta, kan gitu kan. Sikap siakap, aman, ya, lanai lit kebiarenta. Yang jadi pertanyaan, kenca sitadingken rumahta i doni enda, ya, meatan nge kita bengket ku rumah si enggo isikapken Kristus e? Ini yang jadi pertanyaan kan. Kalau dunia ini kan udah oke lah, ya. Enggo me sikap kai siakap kerina, ya. Tapi yang menjadi pertanyaan, kenca sitadingken doni enda, apakah rumah si isikapken Kristus e akan menjadi milik kita juga? Ya. Nah, kekelengen Tuhan, supaya bisa memiliki rumah atau ingan si isikapken Kristus e, kalau dunia ini, kalau kita mau beli rumah ada syaratnya kan? Apa syaratnya? Kartu keluarga, KTP, ada deposit berapa persen. Me bage, ya. Alu bage makana apa syarat untuk menempati rumah yang disiapkan Kristus itu? Kan gitu kan? Ada syaratnya juga tentunya, ya. Syaratnya kita harus kenal yang punya rumah, ya. Ini tidak bisa tidak, ya. Adi itandai kita nge si mpuna rumah e, makana banci iahkenna kita ku rumahna e, ya. Jadi, kita harus juga punya hubungan yang baik dengan Kristus, kekelengen Tuhan. Ini yang menjadi syarat. Kita punya hubungan yang baik, kita kenal dengan Dia. Pontianak enda megati kal tah ise saja reh ku rumahta, ya. Macam-macam, mulai kalak promosi hotel datang ke rumah, promosi alat-alat musik, si mindo ongkos mulih, ya, si mindo pertambar, mau beli obat, Pak, nina me kin, si mindo sen pelantiken, macam-macam lah. Sada pe lo sitandai e, ya, cuman reh ia ku rumah. Janah kuakap sepakat kita. Adi labo sitandai kal si reh e, la pe iahken ku rumah, labo persoalan, me bage. Atau kerina nge si reh e man iahenken ku rumah, gua nindu. Tah enggak lah ya, kam pe labo kuakap bage. Adi labo tandaindu si reh e, ya, idahndu kin pe, ya, gualah anak enda atendu. Yakin aku pasti nggak akan kam ajak masuk ke rumah kan? Ya, di teras sajalah, ya. Jem kita cakap-cakap kan gitu. Tapi berbeda kalau kami yang datang jemaat, ya. Udah pasti berbeda kalau kami yang datang. Adi reh kam ku rumah, ya pasti biasana kuiahken nge kam mis ku rumah, kan gitu kan? Rumah kita cakap-cakap mari, rumah, rumah, ningku me gitu. Artina kekelengen Tuhan, ya, kalau kita kenal, baru kita mau ajak ke rumah. Ku Dibata pe bage kang. Adi labo itandaina kita, e darat saja kam, nina. Ya, tidak usah masuk ke rumah. Kuakap si inget perumpamaan kerna 10 kalak si nguda-nguda yang mau, apa, yang menunggu, apa, pengantin, kan gitu kan? Yang menunggu pengantin datang, ya. Dan katanya ada lima si nguda-nguda si pentar dan ada lima si nguda-nguda si bodoh, ya. Ersikap kalak enda guna ngalo-ngalo si empo. Ban dekah maka reh si empo e, keri minak lampu lima si nguda-nguda si bodoh e. Janah taren ia nukur minak reh si empo ndai, ya, lima si nguda-nguda si pentar ndai ngenca masuk ku ingan erpesta dan dikunci pintu. Lalu datang lima si nguda-nguda si bodoh ndai, jenari ituktukina pintu, talangi, reh nina si empo, "La kam kutandai," nina si empo e. Ya. Nah, ateku ngatakenca kekelengen Tuhan, ya, jangan kita hanya mengamankan inganta i doni enda. Tapi ada waktunya akan kita tinggalkan dunia ini, ya, dan kita akan menuju surga. Ingan surga e pe perlu nge siamankan, kan gitu kan? Ngamankenca, punyalah hubungan yang baik dengan yang punya rumah itu. Selanjutna kekelengen Tuhan, kai kin makna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e? Ngingetken kita maka Dia tidak hanya naik ke surga, tapi akan datang juga waktunya Tuhan Yesus itu datang kembali ke dunia ini. Kalau kita baca Perbahanen Rasul 1 ayat 11, ikataken i je, "Bagi enggo idahndu Yesus e iangkat ku surga, bage ka me pagin Ia reh mulihken." Akan datang waktunya Kristus itu kembali ke dunia ini untuk menghakimi semua manusia, untuk menghakimi orang yang benar dan yang salah, kan gitu kan? Guna nerapken biri-biri ras kambing nina, ya, biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Adi sirenung-renungken, reh pagi Kristus e, kita masuk golongan si apai nge? Masuk golongan kambing kah? Atau masuk golongan biri-biri kah? Ya, kita yang sebelah kanan kah atau yang sebelah kiri? Ini kan jadi perenungan bagi kita, ya. Setelah Yesus naik, Dia akan turun kembali. Kapan waktunya, Pendeta? Ya, aku pe la kueteh. Kan gitu kan? Kalau kita baca dalam Alkitab, Yesus bilang tidak ada yang tahu waktunya. Bahkan Anak juga tidak tahu, malaikat-malaikat di surga tidak tahu. Ya. Makanya kalau ada orang yang bilang, "Ih, nanti akan datang kembali kiamat tanggal 24 bulan 4, 2034," ah, itu udah tau-tauan itu, kan gitu kan. Teh-tehen nge. Ya, labo dia tahu betul-betul. Karena Tuhan Yesus sendiri bilang, tidak ada yang tahu waktunya. Karena itu perlu setiap saat kita bersiap, kan gitu. Kalau dibilang nanti jam 2 kita ke rumah sakit, sebelum jam 2 kan kita tidur-tidur kan? Ya, kita kan nggak bersiap. Karena toh jam 2 ini masih jam 10, kan gitu kan? Masih ada beberapa jam lagi. Jadi kita nggak terlalu pening. Nanti setengah 2 baru kita bersiap, baru kita jam 2 ke rumah sakit. Tapi karena ini tidak tahu waktunya, maka kita perlu bersiap kapan saja. Kan gitu. Bisa malam ini Tuhan datang, bisa siang nanti, bisa besok, bisa lusa. Tidak ada yang tahu waktunya. Ya. Karena itu jangan lengah, kekelengen Tuhan. Ersikaplah katawari pe. Nah, kekelengen Tuhan, yang ketiga, kai kin makna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, e ncidahken labo sebatas manusia Dia. Kristus itu bukan sebatas manusia. Banyak orang yang mempertentangkan kemanusiaan Kristus, bahwa Dia bukan juru selamat. Ya, oh, Dia nabi terakhir di orang Kristen, kan begitu kan? Tapi kenaikannya ke surga ini memperlihatkan Dia bukan hanya manusia biasa. Ya, Dia adalah Allah yang mengambil rupa menjadi manusia. Dia berkuasa di dunia, Dia berkuasa di surga. Kalau nats renungan kita tadi bilang, Dialah roti kehidupan. Ya, kalau kita baca Yohanes 6 ayat 60 sampai 65 ini, ini pengajaran Tuhan Yesus nandangi jelma si nterem. Ya, ibenaken i bas ayat 25 nari, renungenta enda ibere judul Yesus me roti si mereken kegeluhen. Yesus itulah roti kehidupan. Dan Tuhan Yesus nuriken i je ise Ia man jelma si nterem. Dialah roti yang memberikan kehidupan. Ia si reh, ise si reh ndahi Ia lanai melihe, ise si reh si tek man baNa lanai muas, nina Tuhan Yesus. Kalak si reh dingen tek man baNa, e me kalak si ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Nah, kekelengen Tuhan, mesera iakap ajar-ajar ngangkai kai si peseh Tuhan Yesus e. Labo ia tek, dia tidak percaya kalau Tuhan Yesus itu yang memberi kehidupan. Kubayang-bayangken pe, kita kan karena udah kita pelajar-pelajari Alkitab ini. Ya. Sudah kita pelajari dari kecil Alkitab ini sampai kita besar, ya. Baru kita tahu dan percaya, oh, betul ya, Yesus itu juru selamat. Yesus itu adalah Allah. Aku kubayang-bayangken pada posisi murid-murid Tuhan Yesus atau orang-orang yang mengikut Yesus pada waktu itu, sulit nge iakapna ketika Yesus bilang, "Akulah roti kehidupan," Tuhan Yesus bilang. Ya, gua ka makana ia ka roti kehidupan nina ka. Kan gitu kan? Kalau kita pada situasi itu, sekarang kita sudah mengerti, sudah belajar, kita bisa percaya, ya. Makanya kalau kita baca ayat, apa, nats renungan kita, di ayat 64 ikataken, "Lit piga-piga i bas kam la tek," ya. Beberapa orang tidak percaya. Dan kalau kita baca terus tadi sampai ayat 66, tadi kan ayat kita cuma sampai 65. Dikataken i je, mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Iman kepada Kristus itu, ya, sekarang sudah bolehlah, ya, tidak terlalu susah untuk beriman kepada Kristus. Tapi pada waktu Yesus dulu, ini bukan sesuatu hal yang gampang, ya, supaya bisa beriman kepada Kristus, percaya kepada Kristus bahwa Dia adalah Allah yang diutus, kan gitu kan? Ya, Dia adalah Anak Allah. Tidak gampang 100% orang percaya. Nah, kekelengen Tuhan, enda ka pe jadi persinget man banta, i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e. Kristus itu adalah Allah yang mengambil rupa menjadi manusia, ya, bekerja bagi manusia, tapi Dia juga adalah Allah, ya. Pada waktunya, Dia akan kembali ke surga. Nah, kekelengen Tuhan, natsta enda ngingetken kita maka Tuhan Yesus e Ia me Dibata si reh i surga nari, si maba kegeluhen, ya, janah genduari Dia kembali ke surga. Ini yang ketiga. Yang terakhir, kekelengen Tuhan, yang keempat, apa makna kenaikan Tuhan Yesus ke surga itu? Ini menjadi bukti kehadiran Allah yang tidak terbatas itu. Aminna pe secara fisik Tuhan Yesus e lanai i doni enda, tapi secara rohani Dia hadir melalui Roh Kudus, kan gitu ya. IcurahkenNa, iberekenNa kesahNa man kalak si tek. Dan Roh inilah si menerusken misi Kristus i doni enda. Ya. Jadi kalau kehadiran Kristus secara fisik itu kan terbatas. Dia hanya di Galilea misalnya, Dia hanya di Jerusalem. Ya, katawari Ia seh Pontianak, kan gitu kan. Kenaikannya ke surga memberikan semacam, ya, suatu pemahaman yang lebih universal bahwa Allah itu hadir di mana-mana, di setiap waktu, kan gitu kan. Termasuk hadir juga bagi kita melalui Roh Kudus. IberekenNa kesahNa man kalak si tek. Kesah e si mabai kalak tek man Kristus. Kesah e si nerusken misi Kristus i doni enda. Kesah e me si mabai kita ka pe guna terus erberita kerna Kristus e, kekelengen Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, itu empat hal yang menjadi perenungan kita pada hari ini. Dan baik juga kita ingat, aku laguta si nomor 1 ndai, nomor 1 atau nomor 2 tadi ya, nomor 2, lagu favorit ka e. Kan gitu kan. Tapi kalau selalu asal mau dinyanyikan, nomor piga kita rende gitu kan. Nomor piga ende-endenta? Ih, nomor 1 ndai lah. Iya, ulaina ya pendeta. Gitu kan. Karena lagunya bilang, "I surga kesenangen e, ku je me pengulihenta e," gitu ya. Tapi kalau selalu dinyanyikan lagu itu, orang bilang itu lagu si mate-mate, nina mikin. Padahal bukan lagu si mate-mate, kekelengen Tuhan. Memang ke situlah tujuan kita. Me amin ninta. Me ku surga nge kerina tujunta. Ila kuda kam yakin pe. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, kenaikan Tuhan Yesus ke surga mempersiapkan tempat bagi kita. Persiapkanlah diri kita sebelum nanti tiba waktunya kita akan menuju surga itu. Yang kedua, Kristus naik ke surga, tapi Dia pasti akan datang kembali. Ya, untuk menghakimi manusia. Yang ketiga, Kristus yang naik itu, Dia adalah Allah, ya. Dia adalah Allah yang sama seperti Allah. Dia duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dan yang keempat, ketika Kristus naik ke surga, Roh Kudus dicurahkan nandangi kerina kalak si tek. Nah, kekelengen Tuhan, selamat mempersingeti kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ke surga. Salami kanan kirindu, bilang, "Selamat memperingati kenaikan Kristus." Tuhan Yesus si masu-masu kita arah kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo banci ioge kami bas wari sendah enda. Mpersingeti kami kerina kerna kenangkihenNdu ku surga, o Bapa. Tuhu-tuhu jadi keriahen kemalemen ate man kami, erkite-kiteken isikapkenNdu ingan man kami kerina anak-anakNdu si tek man baNdu. Bapa si ni Surga, persingeti kami rusur pe, gelah kami pe mpersiapken diri kami guna bengket ku bas kinirajanNdu. Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah ngasup kami ndalanken kata Tuhan enda i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kerina lias dingen keleng ateNdu, enda pertoton kami isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erpalasken Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 343. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen, rikut pe ras sapaatta. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, ibereken Tuhan kengasupen man kami, lako nehken persembahen kami ku tengah-tengah gerejaNdu enda, o Bapa. Sada bagin Tuhan, pasu-pasuNdu si enggo ka iberekenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, ipersembahken kami i bas kebaktin kami enda. Tuhan, pasu-pasuNdulah persembahen enda, gelah banci pe ipakeken guna nehken kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah runggun GBKP Pontianak enda, bage pe i belang-belang GBKP enda. Gelah arah persembahen enda pe tole terpuji termulia gelarNdu, o Bapa. Bapa si ni Surga, Kam Tuhan si masu-masu persembahen enda. Rikut pe Tuhan pasu-pasu si tading i bas kami, gelah tetap ngasup pe kami makeken kerina pemere Tuhan e alu mehuli i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, Kam Tuhan si masu-masusa. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami si bas paksa enda i bas pemulihen kesehatenna. Tetap itotoken kami, Tuhan, kekelengen kami Bapa Aldo Tarigan, kekelengen kami, diaken kami Bapa Venia Ginting, kekelengen kami orang tua kami Ibu Vandera, bage pe kekelengen kami orang tua kami Biring Christopher, anak kami Dian Daniel Tarigan, kekelengen kami pe Bulang ras Karo Yudi, kekelengen kami Esra Silitonga. Bapa si ni Surga, ipasu-pasu Kamlah Tuhan kerina anak-anakNdu enda, gelahna i bas wari-wari si reh enda pe terus ertambah-tambah gegeh dingen kesehatenna. Tuhan, erkuasa Kam nandangi daging kulana. Tuhan si ngangkatken kerina sakit penakit i bas dagingna. La lit si metahat i bas Tuhan. Tek kami, Tuhan, kuasaNdu ngasup mereken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, ipasu-pasuNdulah, Tuhan. Gelah arah si e pe kesehaten si idatkenna, tuhu-tuhu nambahi keriahen ukur ku tengah-tengah kegeluhenna, bage pe ku tengah-tengah jabuna, rikut pe nandangi kami kerina teman-teman perpulungen. Bapa si ni Surga, Kam Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami si bas paksa enda i bas pemulihen kesehatenna. Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina dahin pelayanen si ate kami lakoken kami i bas wari-wari si reh enda. Secara khusus, i bas wari Minggu enda, ibenaken kami pekan doa. Selama sada minggu kami erpekan, o Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu, mereken semangat tetap menandangi kami, gelah banci ka kami radu ras erlajar pe i bas kami mengikuti pekan doa enda kerna kataNdu, o Bapa. Bapa si ni Surga, Kam si masu-masu kerina kami anak-anakNdu. Tuhan, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kami anak-anakNdu pribadi lepas pribadi bas jabu-jabu kami. Tuhan, pasu-pasuNdulah kami. Bereken Tuhanlah kejuah-juahen ku tengah-tengah kegeluhen kami. Kerina sura-sura si mehuli, si irancangken kami bas jabu-jabu kami, ipasu-pasu Tuhanlah. Gelah tole e pe nambahi kemalemen ate nandangi kami. Bapa si ni Surga, Kam si erkuasa nandangi kerina kami anak-anakNdu. Bereken Tuhan tetap kejuah-juahen dingen kesehaten nandangi kami kerina. Rikut pe ipasu-pasu Tuhanlah i bas kerina si idahiken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, Kam Tuhan si masu-masu kami kerina, jabu lepas jabu. Rikut pe Tuhan itotoken kami kerina keluarga kami, si la atan pulung ras kami bas paksa enda, Tuhan si masu-masu ia i japa pe ia ringan, idatkenna kejuah-juahen dingen kesangapen, aminna pe ndauh i bas keluarga nari. Pasu-pasuNdu, o Bapa. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas kerina lias dingen keleng ateNdu, adi kenca kari idungi kami ibadah kami enda, sirang mulih kami sada ras si debanna, Tuhan si masu-masu kami, gelah seh pe kami ku tujun kami, tetap lit kami i bas sehat mejuah-juah. Sisa wari kami bas wari sendah enda, kegeluhen kami, tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Tuhanlah si njaga kawali kami. Bujur Bapa si ni Surga i bas kerina lias dingen keleng ateNdu. Enda me Tuhan, pertoton kami, persembahen kami, rikut ras pemindon kami. Isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas minggu, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sebab geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP nomor 54, sada, dua ras telu. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.